ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталдаги хъвалеб бу лъикӀаб кагъат жинди заманиялъ рукӀарал бетӀерлъуда ругел гӀадамаздехун. Гьебго жо бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб, 262-абилеб страница ХӀасан устарасул мактубаталъул щибилан хъвадулев вугеб: «أن من تولى شيئا من أمور الناس», гӀадамазда тӀад кверщел батарав чи гьезул ишалда букьарав вукӀизе те дов. Букьаравха, гьитӀинаб хъулухъаласа тӀаде щвезегӀан, «يجب أن يكون كمربي الطيور», гьев вукӀине ккола хӀанчӀи хьихьулев чиясул мисалалда, гьитӀинаб хӀанчӀи гьитӀиналда релълъун, кӀудияб хӀанчӀи кӀуделда релълъун, гьуркьухъелде гьуркьухъалда релълъун жинца кьулевлъун. Цо чи вуго фермерлъиган, гъос гӀанкӀвазеги гӀачиязеги цугу порция бадулеб бу кванил кормаялъул, битӀун букӀулевила, гьев чи фермер вукӀулеви? Кидавцин вукӀуларо, лъазе ккола, лъие щиб кьелеб абун. «أن تعامل بالإحسان للمحسن», хадуб хъвадулеб буго чанго мухъалдасан, дуца лъикӀлъи гьабурасе лъикӀлъиялдалъун дуца гӀамал гьай буго. Цинги, гьединанго, «وتكل أمر المسيء», квешлъи гьабурасул амру иш, «إلى الله تعالى», Аллагьасде тӀамун те буго, «فإن إساءته ستكفيه», гьесул квешлъи гӀелила гьесие. Гьелъ нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, квешлъи гьабурал гӀадамазе данде квешлъи гьабулеб бихьичӀо, щай квешлъи гьабуни гъовго-гъовго ккеларищ? Гурищха? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Аварагасул хӀакъалъулъ абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ, жинца мун ракьалде витӀичӀила, авараг, гӀаламалъего рахӀматлъун гурунин абун. Цинги гьев рахӀматлъун гурун витӀичӀо авараг жив-живасда бецӀулев вукӀи берцин букӀулеби? БукӀулареха. Гьелъ чиясул жаниса чуруклъиялдасан ккола жиндие квешлъи гьабурущинав чиясе бецӀизе лъугьи, тӀаса лъугьун те дов, доб квешлъи, квешаб гӀамал досие жиндиего гӀела. Заманабаз нилъеда дов жинцаго жиндиего тамихӀ гьабуравлъунги вихьул. «فإن إساءته ستكفيه», квешлъи гьесул жиндиего гӀелилан. «وكن يا أخي», мун вукӀайила, дир вас, «من الشاكرين», шукру гьабулездасан, «ولا تغفل عن الله تعالى», Аллагьасдаса мун гъафуллъуге, хасго бетӀерлъуда ругел гӀадамал. Аллагьасдаса гъафуллъана, дуниялалъул гӀатӀилъи щвана, гъолъ ккуккана, сверухъ ругез реццаз веццун унгугуйлан ккана, хвел-хоб кӀучун тезавуна, цинги хӀисаб-суал гьабулеб къоялъ гӀадан чиги ватичӀо вукӀана, цинги вехе вазун, эхеде вазун гьавулев гурищха? Бищун гӀемерал гӀадамал ккуккулеб бакӀ буго дов чи цӀаруде щвараб заманиялъ. ЦӀарудехъ реццалде щвараб заманиялъ, досухъ гӀарац гӀемерлъараб заманиялъ, гьетӀарабги досул битӀараб букӀула, мекъиябги досул лъикӀаб букӀула, кинабго досда рекъезабулев букӀула, зурма букӀула пулеб досие, кинаб дуе макъам бакьинеб абун. Гурищха? Хасго нилъер заман гьеб заман буго аб. Нилъер заман гьеб заман буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ бетӀерлъуда вуго чи жив кӀванагӀан жив вукӀи, Аллагьасдаса гъафуллъуларевлъун. «وراقبه», мун вукӀа Аллагьасдехун хал ккуравлъун, «في الأحوال», хӀалазулъ, «والأوقات», гӀужазулъги. Аллагьасдаса гъафуллъараб маха байбихьула чияс къусанщинаб жо гьабизе, хванщинаб жо гьабизе, хӀалихьатабщинаб жо гьабизе. «واحفظ نفسك من الظلم», дуца мунго цӀуне зулмуялдасан. «فإن الملك», ханлъи, «لا يدوم مع الظلم», зулмугоян даимлъуларила, «وإن دام مع الكفر», куфругун даимлъаниги. Чанги кафурав хан вукӀизе бегьула, амма халкъалда гурхӀел бугев. Дов чиясда данде нужеда цинги демонстрацияби гьарун, митингал гьарун гӀадамал рахъун рихьули? Рихьуларо. Амма чанги бусурбабазул бутӀрул руго, данде гӀадамалги рахъун, перевороталги гьарун, кагӀан шаргӀалъ гъоб беццичӀониги, митингалги гьабги добги, жив гъозие питналъунги ккарав, гъол жиндие питналъунги ккарал. Гурищха? Гъол жодее питналъун ккарал. Гьелъ абулеб бу, куфруялда ханлъи даимлъулила гурхӀел бугунани, амма бусурбан вугониги гъосул ханлъи даимлъуларила зулму хӀал гӀадамазда гьабулев вугониги. «وتأدب مع العلماء والصلحاء», мун вукӀа гӀалимзабигун, сулахӀалгун дуца адаб цӀунулевлъун. «فإنهم مصابيح الدنيا», гьел ругила дуниялалъул чирхъалха. Гъол гӀалимзабиги дуда хадур рачӀизейиланги лъугьунгейилан мун. ХӀакъикъаталда ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар абулел гӀалимзаби дол хадур лъугьуларо. Дозда подлизывать абухъе гъо мазгьабги гъозда лъаларо. Гъозие гъоздасан къварагӀараб жуги букӀуларо. Ще гъол руго, нодаб бакьулъ хвел-хуб цеве чӀарал чи рукӀула гъол, жакъа де вачӀила Израил малаик, мете де вачӀила цо хӀажат ккун дуниял гьабизе кканиги. Гьеб буго ХӀасанул Басарияс ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъеги хъвараб, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Жив халифалъун ккарама ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизха. Гъос хъвадула ХӀасанул Басариясухъе, мун нижехъе щейила вачӀуларев, жодода ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизейилан. Гъос гъосухъе щиб жаваб хъвалев вугеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалев вугеб: «Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулев чи нужехъе рачӀуларил». Цинги, ва гьеб гьабулезухъе нужги рачӀуларила, ай нужерги цо чӀухӀи камуларинавха. Амма рачӀанани гъозе жодоего лъикӀ вукӀула, гьеб Гьарун Рашидица абураб. Гьарун Рашидица цо къуя цӀехолеб бу жиндирго вазирасда, жиндир цо ракӀ къасавалъун лъугьун бугила гьеб тамах гьабизе цо гӀалимзаби ралагьилан. Вачула гъо вазирас гъо цо гӀалимчиясухъе, бицула, бицула, гъос абула гьасул вагӀзаялъ пайда ккечӀиланха. Гурищха, жакъа нилъее заман бусеха. Чанги вукӀила чухъа берцинав, мегеж берчинав, такъия берцинав, чӀума берцинав, гӀемер рукӀиз бегьула, амма гъолъ асар гьабуларо рекӀеца гурунани. Хадув вачула цугидасухъе, гъосги асар гьабуларо. Гъос абула цинги чи хутӀанищила, хутӀанила абула гъос, Фудайл бун ГӀиялдин абун чи вугила, амма гъо духъе вачӀуларила, мун гъосухъе унгурун. Ула цинги гъов, гъовги вачун, вазирги вачун, гъосул рукъ бугеб бакӀалде, чирахъ букӀинищ дов заманиялъ, цинги бугебги гъосун ккезабунги букӀула хӀедул чирахъ, я Фудайл ахӀула гъос, гъос жаваб кьолар. Ахиралда живго жанив ула Гьарун Рашид, къадазда кверал чӀван, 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 чӀван улаго, тӀаб памусун Фудайл ибн ГӀиязил гьурмада тӀаде кколеб бу квер, гъоцинги кверги ккун абула гъосда, Фудайл ибн ГӀияз, гӀаббасиюназул чиха, гӀаббаси наслуялъул чиги, кверни тамаха бугоанила дур, жужахӀалъул гӀазаб хӀехьезе кӀолебанищилан. Гьагъа махацинги гӀударго Гьарун Рашид гӀудун, гӀудун, гӀудун гъо вазирас абула, дуцайила гьав чӀвалев вугин абун. Ай, патхалимха. Гьаб заман нилъер заман, нилъер патхалимзабазул гӀурхъиго гьечӀо. Олуго бихьинкатал гӀансел жал сорун-тирун лъехьулел рачӀ, тамаха рачӀукӀулелъаха, пиш-пишдилан кӀвешги речӀчӀизабун улел нахъе. Гурищха? Гьеб гъозул мазгьабха, букьараб къуялъ нилъ гъоз ричизеги бегьула, гъозие жодорго маслахӀа гурун гъозул мурадги букӀулар, мурадги букӀулар. Цинги «Зидни, я Фудайл» абулев вукӀула, цӀикӀкӀизабеле, цӀикӀкӀизабейилан амуха. «Зидни, я Фудайл» амуха. Гъос гъобго рагӀи абулев вукӀула. Гъов Фудайл ибн ГӀиязица гурунани гъосие асарги гьабуларо. Асарги нецев щиб бицулеб? Жакъа биччараб буго Палестинала жанибе гуманитарный помощьха, гуманитарный помощь Палестинала жанибеха. Чан муцӀараб рагъ байбихьараласа ракъуца хулуго гьел гӀадамал жодое лъинги, рулъги тӀукӀа жо къварагӀун гьечӀинамха. Гьеб граница рагьун бажаричӀо чанго нус-нус аза-азар кьекьерал вагӀзаби гьарулел Египеталда ругел гӀалимзабаздаги гьенир ругел бусурбабаздаги. Дураги чӀунахӀдел вуцин жигьадго, жигьади, жигьади, я вакъуца хулев чияс тӀадеги къулу жигьад, жигьад ахӀдейищ букӀулеб. Восьмиугольникалда жан цо чи рак бахъун вухулев цуяс, бей, бейилан ахӀдеялъул пайда букӀулевиле? Я, букӀулевиле? Бей, бейиле гамуха. ИддагӀан бетӀеречӀ гӀадамал рукӀули. Васги абулеб, не могу, брат, ил абулеб буго. Ракъуца хулев дура гӀадамалги цо анкьлъуяс дубе мирный дуре минавал жан бачӀа танка кьвайзабун гӀоларелъидалха. Рагъу тактика, къагӀидаялъе бетӀер къварагӀилерищ вацха. Цинги дубеги чан помощьха бачӀина рикӀкӀарал КамАЗал, гьеб КамАЗал адрагъил гьел гӀадамал рихьараб махалъ, дида армиялда дунго вугев къу рекӀеде щвана. Армиялда. Цинги ракъуца хулел цо таджиказда, узбеказда гьоркьоб реххан дома кинав цадахъ рукӀаралъул служить гьарулел, стройкалда ругел гӀурусаз кӀиго буханка, гьеб буханкада гьеб солдат рагъил рукӀараб куц. Дида доб бихьараб рекӀеде щвезабуна. Цинги гьеб буго жакъа бугеб ахӀвал-хӀал. ВагӀзаби кутакал руго, минбарал цӀакъа-цӀакъал руго, гӀалимзабазул халгӀатал лъикӀал руго, мугжул цӀакъ-цӀакъ берцинал руго, парикмахерскиялъ букӀас букӀулеб жин гъов бугеб гурищха? Цинги цо талихӀ буго ясалъухъе унгеги, чангиял яс-вас батӀалъи гьабичӀого леги ругел ундирехъ. Цинги гъо кьей жо бугевила? ГьечӀо. Исламияб дин жиндир бакӀаласан бахъизе кколеб жо, исламияб дин. Хадубги хъвадулев ву ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу: «ВагӀлам, дуда лъайила, анна дунья махӀаллул имтихӀан, дунъя бугила имтихӀаналъул рукъ, вал ибтила, балагьалъул рукъ, загьиругьа мумаввагьун музайянун, загьир гьелъул берцинаб бугила би анвагӀил музахрафа, чӀухӀун гьарурал жалазлъун. Валакинна фил хӀакъикъати маршушун гӀалайгьал гӀатӀар, хӀакъикъаталда гьеб бугила тӀаде жинца, тӀаде цо берцинаб махӀ абулеб жо щвараб, амма жаниса хварабха, махӀцараб. Ва ман къассара назарагьу гӀала хӀалаватигьа ва тӀараватигьа, щив чи вугониги жинца балагь гьелъул берцинлъиялде, цинги лаззаталда къугълъун чӀаралъун, кана насибугьу ан-надамата ас-сармадията, гьесул бутӀа букӀуйла абадияб рукъуб, абадияб пашманлъи. Хадубги хъвадулеб бу: «Ва ма мисалул халкъ фи ахӀвалигьим ва къиллати гӀукъулигьим». ГӀадамазул мисалги гьечӀила, гьезул хӀал халабунги, гӀакълу дагьлъиги халабун, кама раайнагьу, нижеде гьеб рихьараб киниги гӀаянан тӀатун, илла мисалул агънами ас-сарихӀати аш-шаридати, гӀалахалда бугеб хӀайван, чахъу гӀадинаса чи ругел гӀадамал. Ругезеги рух. Дуба «Утро Дагестанил» абураб жоялъ ахӀиги гьабун, щивилел лъаларев чияс аэропорталде бакӀарулел халкъ букӀулеби? Я. БукӀулебила? Метерсиз дуе бакӀар, мезе гъуве бакӀар, гъуве бакӀар чахъаби гурелел чи? Я. Гьечи чахъаби гурели? Я. Палестиналъ ургъел бугев чи хану Хасавюрталса цуя анилан, цуя жина сах хӀалтӀулев вукӀар, къоялъ музыкаги биччан къуан, эстрадаги, какцин балар, я вас, мунагьаги гъуве щибабизейилан. Чахъабиха? Ще улел, кин улел, лъица ахӀулев, щив вац, кин вац, щиб гӀелму, лъай, щив гьев чи, гьев чияс исламалъ гьабулев щиб бугев гьес, цо жо цӀехез бегьиларива? Я, бегьилия бегьилари? ГьедагӀан бетӀеречӀого гӀадамал рукӀиз бегьулеби, гьада 90-й годах хварал малъичӀогойищ, гьанже нахъе ихвезарилел. Доб маха изагӀан чиясул бетӀер буго дуба рухьубги, дуба гьанибги жакъа гвангвара, дола хадуб жакъа чан гвангвара балагьизабилев. Чан гвангвара балагьизабил дола хадуб. Чамасул нахъеги эбел гӀудизайилих. Гьеб жоялъул отчет букӀиз ккелари гӀадамаз. Щиб отчет гъоз гьабилеб мацӀала гъоркье насвайги магъаб цӀункӀулугел чагӀазха. Щиб гъоз, щиб гъозу бетӀер хӀалтӀилев. Гъозу бетӀер хӀалтӀула гьанисан бусулеб лаззаталиги цӀункӀун-цӀункӀун гӀанкӀуда гъвес гъуба гъуркьан бусулеб лаззаталиги. ТӀукӀа жоялъул гъозу бетӀер хӀалтӀулар. ХӀайваналха кири гуйнчӀелха. Хадуб хъвадулеб буго: «Ва мисалул вали», бетӀерасул мисал, «ила мисали рагӀи», рагӀиясул мисалалде бугил, «аш-шафикъ», гурхӀулев, «ва гьува ясукъу агънамагьу биррахӀма», гъоз жинди чахъаби рачулила гурхӀалидалъун. Гьел цо вали-шайихас абуна, рехъен кӀудулъараб махалъ гӀудулев чиясда абулев вехьин абун. Вехьин абуларила сагъабги бачун улев чиясда, вехьин абулила бух бекаралъухъги балагьулев, унтаралъухъги балагьулев, къинлъаралъухъги балагьулев, рехъалъ бугебщинаб хӀайван цадахъ нухда бачулев чиясда абула щивилан абун. Гьесда абула вехьин абун. Перегоне гӀиги бачун ин вуц вехь гурев чи гъва хъутанале щвезегӀан бащаласа цӀикӀкӀун гӀи билулев чиясда вехьин абули? Абуларо кидавцин. Досда лъазе ккола рехъалъ билараб биличӀеб, бугеб, гьечӀеб, тӀинчӀебел, кинабго лъазе ккола досда. Гьелъ къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулан, жив гӀурмаялъ вехь вукӀичӀила абулан гъос, вехьлъи абуниги жинцах. ХӀакъикъи вехьасда лъалила 10 чахъу йикъинлъун анцӀабу гуреб 100 чахъдал тӀинчӀал гъунуде рарама, балагьуйла доб тӀинчӀалъул бадивеги эбелалъул бадивеги гьадин рехулел дол хӀайикъал гӀухьбуз, дозда цере дол жодорго тӀанчӀи гурищха? Дозда лъалила гъов ще дол агьлулъун рукӀиялъ Аллагьас долъие гьарурал, долъие жинда гъов лъаларо гьанилан гъосха. Жив гӀурмаялъ вехьлъунги вукӀичӀила гьадинго гьабиялъе гӀоло. Гьел халкъалда тӀад вугев чиги жиндихъго балагьизе ккола, вугищ вас дун гьалъие агьлу, гьечӀищ вас дун гьалъие агьлуйин абун. Нижер русу 90-й годахъ вукӀана микьго чияс кандидатуралъун бугавуллъиялихъ. Цо дир гӀагар васас абулев, жиндиги цуясул кӀалъай ккедал, дос абунила жив вищун гурони гьаб русулъ гӀадлу лъугьуларин, гьанже дов абулев чигиха ичӀабилев, дов микьабилесда тӀаде вугевха. Довги гӀурмуялъ щибго руководительлъиги гьабичӀев сагъозалъул магъит сторожлъун хӀалтӀулев вукӀарав чихъ. Я русу бихьичӀеб сагъозалъул мегъ гурунанихъ, жив вищун гуруго. Гьеб жакъа халкъалде ккараб унти, белая горячкайищ абули, морячкайищ абули, гӀемерал батӀа-батӀиял унтаби ру жакъа къуялъ халкъалде ккарал бетӀерлъи халабунги, кӀудулъи, цӀар букӀи халабунги, Аллагь цӀунаги. Цинги гӀадамал жинда тӀад релъанхъиялде жив сабаблъун кколев, жиндир гӀамалги сабаблъун кколев. ولا يترك ما شرد منها في البادية, жинцагила дол чахъабазда рахӀму-хӀелму гьабулев, гьединав вукӀула вехь, гӀалахалда щив вуги толарев, гьединав вукӀизе кколила бетӀерги, гьединав рахӀму бугев гуруго бетӀер дуца тӀаса вищугейилан. ولا تول عليهم إلا الأمين, божи бугев гурони тӀадги туге, божи бугев. Амин. Амма гъов амин вукӀизе ккани, гъов тулевги амин вукӀизе ккола. Гьел ГӀиракъалъул рахъалдасан корона бачӀидал чанго бриллиантал тӀад ругел, ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, аскӀов ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьу: «إن الذي أدوا هذا إليكم لأمناء», гьаб нужехъе кьурал чи уманаал ругила, божилъи бугел гӀадамал, щибго камичӀого хун жинибеги рехун, чанго миллиардал кьулеб корона, ханасул бусун ачӀулев чиха. Жакъан инкассаторазул машинабиги цебе-нахъ охранаги букӀинарищ хох? Томал лъабго-ункъо сахӀабияс бачӀараб жо гъаб. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъадин абидал гьаб нужехъе бусун ачӀарал чи уманаал ругин абун, ГӀали асхӀабас щибилан абураб? «عففت», дуца рацӀцӀалъи бихьизабуна, «فاعف», гъоз рацӀцӀалъи бихьизабуна, «لو رتعت», дуца кеп бусун букӀарани, гъозги кеп бусизе букӀана. Гурищха? Гъозги кеп бусизе букӀана. Нилъер къварагӀун буго гъов гъуркь вугев вали вукӀизда, гъуркь вугев вали вукӀизанцин тӀад вугев вали вукӀизе ккола, тӀад вугев валет вугунан гъуркь вугев обязательно я дама вукӀула гъов, я велет вукӀула гъов, бичӀчӀулеб гури. Нужее кагътазаруни жеги, я. ГьечӀого вукӀуларо цин, чи балагьизе ккола гъуркь вугев вали вукӀизе къварагӀараб мехалъ жив валет вугищилан абун, вали жив вуго, валетищ жив вуго. Гьеб буго, нилъер рагӀад буго, рагӀияталда загьирлъулеб жо гьеб буго, тӀухьдузда жаниб хъвалеб, Абу-Бакар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьуясги хъвалеб, дуца мунго лъикӀ гьаве, дуе рагӀиялъ лъикӀлъилайилан. Гьеб буго ХӀасан устарасги хъвалеб: «ولا تول عليهم إلا الأمين العادل», ритӀухъав, «العاقل», гӀакълу бугев, «المدبر», тадбир бугев, низам бугев, «بأمورهم», гӀадамазул. «أحسن التدبير», кутакаласан кӀудияб тадбир гьабиялъ. БукӀарав чи тун гъов тӀубаларо. Цинги заргӀансе лъимер тунги гъов тӀубаларо. Жакъа абизе бегьила, мисалалъе босани, ва Усамат бин Зайд гурищ аварагас тарав 17 сон барав чи тӀубараб аскаралда. Усамат бин Зайд вукӀараб замана гьечӀо. Усамат бин Зайд аварагас кьуна тарбия, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъее тарбия школа бахъ кьулеб буго. Усамат бин Зайдил аскаралда жани алжаналъул рохел бицарал асхӀабзаби рукӀана, нилъер аскараз жан рацӀцӀадал жундулги щетӀабиги ровичӀулев гури. Гье, цо жо цо жоялда къияс гьабулеб мехалъ совпадать гьабизе ккола. ГьечӀунани гъолда абула усул гӀелмуялъ къиясун фарикъ, данде ккечӀеб къиясин абун, данде ккечӀеб, противоположный. Гьелъ нилъеца заман бихьун, бакӀ бихьун букӀизе ккола гьабулебги бицулебги жо. Дов исламалъул авалалда букӀараб жо, ахир заманиялда цебе Яъжуж-Мажуж гӀемерлъараб мехалъ бачун данде кколеби? Кколаро. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Чи вукӀине ккола опыт бугев, теорияги бугев, практикаги бугев. Нижер школалда тракторалъул дарс букӀана, дун школалда цӀалулеб мехалъ. Цинги ясаз щуйила лусулан, рекӀехъе лъазабун. Васаз кӀийила лусулан, хъутаналда хӀалтӀизеги хӀалтӀарал, чанго сунас-гьанабаз тракторги бачарал бицизе лъачӀого. Васазул букӀана практика, ясазул букӀана теория. Гурищха? О, яс тракторал нахъ гӀодов чӀезавуни гъолагъо бачизе лъалареб. Асда бицизе лъалареб, асда бачизе лъалеб. Гьелъго молодой гӀадамазул теория бугониги, практика щвезе кканани, жизненный опыт букӀизе ккола. Гьелъ абураб Алмахъаласа ГӀабдурашидица Хасавюрталда домаха вукӀарав цо молодой имамасдехун ишараги гьабун, нижее ИсахӀажияс бицухъе ЧӀикӀаса, жив гъосда аскӀов вугев ма гъосда вихьизавунил гьав вугинха нилъер Хасавюрт районалъул имам абун, гъос абунила гьитӀинаб кӀартида лъураб кӀудияб кьили бугин абун. Гурищха? Я кьилиги букӀизе ккола муххал гьабун, бетӀералде рекъараб букӀизе ккола, тӀалъулеб тӀагъурги гьечӀонида анибе щапун, дове щапун, гъубе щапун букӀинарищха дов? Жакъа цо хисун, метер цо хисун, сейса цо хисун, лумейса цо хисун, ахиралда гӀадамазда чӀалгӀун, кинаб дов тӀагъур букӀарабили абун лъалареб куцалъ. ЧӀарабищ дов, хъахӀабищ дов, гӀурччинабищ дов, багӀарабищ дов букӀиз ккелари? Я, гӀемер махаги гъов тӀагъур тезе бегьуларо басралъизегӀан. ГӀемер махалъ, тӀутӀун хвезегӀан, гъолъул вид хварамаха гъоб тӀагърил гӀадамаз гъолдехун балагьиялдасаги щиб абулеб? Балагьиялдасаги рукьи ричула. Жиб-жиб тӀагърил букӀула товарный вид, гьанже гьаб тӀагърилха. Цо заманиялса гьаб лъугьула басралъизе. Басралъарамахалъ, цинги дова гьаниб бусада вегулеб махалъ унаниги гьаб тӀагъур, камералда цеве психологаз абула, неужели он для себя шапку не нашёл абун. Я, абиларищха? Абулелъидалха. Гьедин жал хал гьабизе ккола, вацал. Нилъеца бачухъе улеб жо гуро гьаб дуниял бугеб, Аллагьас лъураб низам бугоалъ, тартиб бугоалъ, нилъеца жиб цӀунизе кколеб. Гьеб цӀунун гуруна, нилъеца битӀунги бачуларо. Букьу-букьухъе бачун машина нухдасан битлъуларо, гъоб бачулеб къагӀида буго. Цинги ха, бачулеб куц буго. فإن الرعية, ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирругьу, فإن الرعية تنعكس إليهم الأخلاق والأحوال من ولاتهم. Доб рагӀияталде отражать гьабула жодор бутӀрузул тӀабигӀат, бутӀрул лъикӀал ругони рагӀият лъикӀаб букӀула, бутӀрул хвараб бугони рагӀият хвараб букӀула, бугавул лъикӀав вугони русул лъикӀаб букӀула, дибир лъикӀав вугони русул лъикӀаб букӀула, гъо бугавул вугонани ургъел гьечӀев чи, гьекъа-кванаялъул, кечӀ-макъаналъул компаниябазул чи, гурищха, кинха букӀине, дибирги вугунани, гьайтӀ-гьуйтӀиялъул чи вугунани, вехе витлъун, эхеде витлъун вугев, гӀандал хва, гӀурус хвайле гамун, цинги интернеталъ цо-цо кӀи-кӀи роликги лъулев, жуго хун гьечӀелъи лъазе вукӀизе хутӀарма кеп кьабулев бахӀарчияс. Гьеб махалъ халкъ лъикӀлъизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. تنعكس إليهم الأخلاق والأحوال من ولاتهم ويكونون على دينهم. Дол гӀадамал рукӀулила гъо жодор бутӀрузул диналда. Дол бутӀрул ругони дуниял бокьуле, дуниял бокьуле. Дол бутӀрул ругони шагьват бокьуле, шагьват бокьуле. Дол бутӀрул ругони цӀар бокьуле, цӀар бокьуле. Гьеб кинабго гъозул тӀабигӀат азде улила. Гьеб лъица хъвалеб бугеб? Дир инсуца хъвалеб жо гуро, дир, масала, эменни ХӀасан устар ккеларищха, къуддиса сирругьу, магӀнавиявха. Дир хварав инсуца, гурищха, цинги хӀиссияв абулеб тӀарикъал тӀухьдузин вас хъварав гуро абуги, магӀнавияв инсуца хъварав жо буго киназего гӀамаб. Киназего гӀамаб. Кинавго нахъги вилълъине кколел лъалареб жо буго гьаниса? РасгечӀ. Гьабеха гӀамал. Эб нилъеда лъазеги, бичӀчӀизеги жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо, вацал. Гьеб бичӀчӀичӀеб лъачӀебгӀан заманиялъ нилъер иш цебе йиги щакаб жо буго. Гьеб лъугьана исламалъул тарихалда жан, гьеб гьаниб тӀарикъалъ устарзабазги хъвалеб, халафаталъул амру ханлъиялде сверидал, хӀакъикъатал ответственносталдасаги бахъун жиб лъугьиндал бетӀерлъи, кӀудулъи, цӀалал цӀар балагьиялде халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана. Гурищха, батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъана, фасалъун улеб гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз гӀалам фасад гьабуна. Цинги фасалъарма биххана хадав умавиязухъе щвана, умавиязул ахиралда байбихьана зулмаби гьаризе, дол риххана, хадур гӀаббасиюнал рачӀана, авалалда лъикӀ рукӀана, ахиралда байбихьана гъол жал гьаризе, гъол риххана. ГӀаббасил наслуялъул рукӀаниги щиб кьелеб гъозие, чанги имамзабазда зулму хӀал гъоз гьабурама, мугӀтазилатазул рахъалдеги гьетӀун. Хадурехун рачӀана гӀусманиюнал, гӀусманиюнал 70 сонабаз гӀадин гьабуна гъоз бетӀерлъи, гӀусманиюназулги ахиралда байбихьана цо-цо балдет гьаризе, балдет гьарун Аллагьас гъозда тӀаде тӀамуна Ататуркги цогидалги, бусурбабиги хутӀана халифатги гьечӀого биххараб гӀи гӀадинан, жакъа къуялъ нилъ гьедин вугев.